444 amukti caru. Sang Buddha Tiga Sakti teka saking Madya. Ajaka luang Saking pura ajaka luang sira kabeh. 545 amukti. Inggih, nawang mawidang lugra titiang ring ayah-ayah tupéng. Lugrayang adegang titiang ngabos-bos ayah-ayah drué. Riantuk titiang jaga pacang nglanturang, minakadi titiang krama désa adat sang nangun yadnya ayat jaga.